buscas un lugar para desconectarte, compartir y pasarla bien, en Crucita te espera Hostería Casa Grande. Casa Grande es el destino perfecto para tu próxima escapada. Disfruta de sus cómodas cabañas y habitaciones matrimoniales y familiares, ideales para descansar y compartir momentos especiales. Déjate envolver por la magia de la naturaleza, la brisa del mar y paisaje que transmiten paz en cada rincón. Relájate en su espectacular piscina y vive días llenos de tranquilidad y diversión. Casa Grande, donde cada detalle está pensado para que vivas algo extraordinario. ¿Y tú ya sabes dónde será tu próxima escapada? Hostería Casa Grande te espera.